Ih, aduh. Ih, jeg ramé sajan penonton apa? Ih, tumbén kok ngigel mai nak ke gumi Kediri ya. Ih, jeg, méh malu, ijo timpal sana. Yé, ada, jeg sirep ini. Dédé main aja. Coba durinya. Nah, coba, wé. Woi, main, kayak tu. Wéh, timpal-timpal. Woi. Aruh. Makelo sajan ke dini kan makelo jan kija sané. Mara bangun. Arah, di jani mara bangun néngkén kal memajukan bangsa, di jani mara bangun. Jang mon. Yo kan nyaut di. Nah, nutup. Ada. Ikan payu kan penyanggeran, eh? Payu. Ah, main nak penyanggeran luh-luh ijo ya. Sing, tawang deh, dah. Main nak sambil ngantosan. Wih, udah raga penyanggeran, sambil raga ngalih nak lo kan gitu ya, Nek. Oh. Ah, inget. Lu ingetan nih, ngalih nak lo ané luwih. Do ané lulu ané, oh, gitu. Banyak ya cara hubungan sanda tuh. Kén, ngan sanda tuh. Nah, gini, gini. Jadi astun tuh anu. Niki aku ada sing di Pak Camat, ya. Gitu. Oh, iya. Oke. Oh. Tapi nyo layu, Cep. Ini penting mau mié, gitu, ane mié tuh perilaku yo mié, gitu, becik yo. Nah, pas makelo ya, mai. Ale lo lo ha. Lah, lah, mai, mai, enak, mai, mai, ale lo lo lo. Thank you. Aduh, demen aja tiangané, Bu. Ada mana kéné, Mbok? Kéné lo. Mbok né kan nak jegég. Aduh, sing jegég ibu-ibu, bapak-bapak. Sing ada nak masaut, sing ada nak mabalih, dini nawang, Lapangan Kediri, Kota Tabanan, sing ada nak mabalih. Waduh, masaut, waduh, penonton bayaran keadaannya. Kéné nawang lo, éngkén apa éngkén? Resiko mau jadi orang cantik. Yah, cantik. Aduh, gedé sing percaya apa ya? Iya, malah tunangan baru jadi lo, perhatian. Baru? Tunangan baru ya, semua setia tuh dia zaman. Eh, saya demen aja no, oleh tunangan baru. Demen. Zaman sekarang lo nggak punya. Sing ngelah. Tuh, suba, makanya walaupun bodi mbok kéné, cara jejelempok, jejelempok. Tapi mbok nak ngelah tunangan. Seken ja setiap hari mbok nawang orahana, Bang Slamet kan. Tiap hari yo kéto aja, Mbok. Bang Slamet kan. Éngkén selamat apa? Masa selamat ulang tahun tiap hari? Sing. Selamat pagi, sayang. Ai. Sing demen aja lah sih, kéto. Lah, suba takonin magenep. Éngkén takonin, Mbok. Sayang, kamu udah makan, udah mandi, nanti udah makoncéng, takonin, Mbok. Harus, saya jak bas-bas tuh, Mbok, bas. Ai, tenang, Mbok, tuh. Saya jak bas salah, iban mula tuh keliwat cinta dan aja yang. Nah. Emang nanya sih, nganggo sih, naos mau nganten sih nganggo. Nah, kan mula zaman-zaman sekarang tuh isi berban-berban dikit, nantinya romantis. Iya. Heeh. Nawang tuh. Nak iya koné ibi tuh ngorahan ketongos nak telu bulanin. Telu bulanin? Heeh. Di Jawa kan di luar rumah masih. Sing luar rumah. Wayah umah nak beli putu di luar rumah, bébén ada telu bulanin luar rumah. Sabiang di Jawa tuh. Sing inget skenario busan. Aing, nak lo aja nak tuni orahin, oh ya, inget. Nah, nah, sing kéngkén. Kéto, anu dangin umah. Oh, dangin umah. Iya, itu Pak Umah iya. Pak Umah iya, Pak. Oh. Dijan, dijan. Itu, pokoknya dangin-dangin umah iya. Aduh, aduh, aduh. Nah. Oke, tuh. Tahu. Oh, dangin tahu, gitu. Nawang tuh ilang nak telu bulanin tuh. Nawang. Kan yang kemo masih ibi. Masa? Eh, mbok, mbok, nawang. Eh, Kat. Itu, oh. Ada joget, nawang. cara panci beser mungkin ini. Sederhana, suba jedeg-jedeg kéné orang panci beser. Itu ada ibu timpal ya. Mana Bu iki sing jadi mamunyi. Engkén cemprang jadi yang. Pas sakit koné kuping nah gitu. Men sing yén ngomong pelih, yén sing ngomong biar sangetan pelih. Gitu loh. Wanita tuh serba salah jadinya. Itu sih bukan keluar. Ya, Jo. Dia tidurnya. Eh, Beli Putu, mai bangun nih, kéngkén ada Beli Putu, nah, nah, nah. Jo, yang dini ban kepanasan, ban nawang Beli. Kéngkén nih. Kok kita sebelum? Siap. Iya. Iya, aku nih jamuné. Nak seger anu nih teman gua. Ah, yang ini ganteng ya. Eh, matamu jangan jelalatan ya sama pacar gue. Aku ya, saja nih tuh. Saja. Kan saja ada tunangan yang. Oh, saja kan, saja kan? Di saja tunangan mau yang nih. Ih, aku ya nak nih. Eh, Mbok, Mbok, ayo. Ikan. Nak video. Oh. Pakai gisin, Mbak, pakai gisin. Engkén, engkén kerasin, Mbak. Pakai gisin. Oh, iya, iya. Kang Lingga kan masih aja, nah, kita lo maksudnya, engkén. Video. Oh. Kan yang nak foto sih, nak. Eh, foto atau foto? Engkén, engkén. Ini kan yang itu mah. Eh, ngerumpi kan, kan. Eh, sabar, kan ada masalah wanita, nih, Beli. Yang nak Eh, bapak-bapak, hijau kalau tiang niki pentas niki. Loh, ada Bapak Ketua DPRD, Bapak. Saya Widya artis Bakta, Bapak tahu? Wah, aduh, Bapak, iki nonton saya tuh ya. Wih, malu. Keket, keket. Itu nih, tuh kan. Heeh, tenang, ya, nih. Heeh. Ibing itu nawang, ibing itu kan buang. Wah, masa? Eh, yo nak ngarahan ibi aja yang, oh, nak cuma mabalih kan, tapi mabalih sih, tapi bisa, kena. Ih, segan masih percaya. Eh, konen timpal-timpal yang, oh, kan timpal-timpal lo. Awo, oh, nak mas narungnya, nah. Ikan sedingan gitu. Sing. Nah, kamu apa ngangguan? Kujang men main ada ngebedi. Konen tuh pak tulang, Mbok, ah. Eh, you, come here. Hah? Come here. Ya? Yes. Jadi? Yes. Hai, malah Beli. Beli kemarin ke mana? Eh, ngayah. Ngayah, ngayah di mana? Belad umah. Belad umah sama siapa? Sama teman. Aja ada jaket dua. Sing, sing, sing. Aja sing, aja sing. Iya, iya, iya. Oh, mama. Iya, iya. Malu, malu nih, ada penonton, ada setegur sapa, malu penonton, nah, gitu loh. Om Swastiastu, Bapak Ibu. Ah, kéngkén, nih. Gue main, malu takonin kéngkén. Saja, ibi ada joget dua. Saja apa sih? Kita kan jujur kepadaku. Saja, saja, saja. Saja. Oh. Aja, ibi beli ngibing, ibi. Hei. Eh? Tapi nyata-nyatanya ini teman saya Iluh Ngolok. Iluh Ngolok berkata kepada saya bahwa beli kemarin ngibing joget buang. Loh. Hah. Jadi beli jujur? Tadi. Tak engkén tadi malam. Ah, tinggal beli ngomong. Engkén. Beli saja ngibingin joget. Ah, ah. Dona lom mama lu. Engkén. Eh, ben beli nakal. Teman ngibing. Ini setia aja gitu loh. Engkén lu cara konyol nih. Eh, beli kan berkata kepada saya bahwa beli itu sudah setia kepada saya. Mengapa beli sekarang mengibingin joget? Mang, ini jadi pas ya toh? Siap, malu. Kita yang mulai seran malu nih, seran. Jam anak. Aduh, eh, beli. Oh. Beli jangan nanti gara-gara saya ngedein dia, beli tuh kirek-kirek langsung duduk beli ya. Oh, enggak, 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 enggak. Beli tuh harusnya beli. Kalau sudah berjanji tuh jangan dilupakan. Tapi kalau lupa memang nggak ingat sih. Apa lu? Eh, Ujang sing ingat skenario busan kan awak nyetok jam gini-gini. Awak tuh belok apa pura-pura belok gitu loh. Sing ingat, mulai tuni mau jajan sing sekam-sekam apa? Hah? Oh, ijo nih, baik. Nih, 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 ada apa besik? Kalem panak jegeg sih. Dan suba cenik munyina gigis gitu. Kayak gitu, gelem. Batuk dah, batuk gitu. Dan tuh, Mbak, busan Mbak ngorang yo ngibingin apa, Mbak? Ngibingin joget buang. Engkenan sih sakit hati aku loh. Bas maro ibi ayo ngorahan. ya, Mbok? Apa? Iya, iya, kéngkéné. Jagat buang. Jagat buang. Jagat buang. Ya. Ngujang sing orang beli, yang milu mabalih men kita beli. Eh, lu kalau di joget, kan? Ya. Wah, harusnya Iluh membela saya sebagai kaum wanita, ngujang iya jadi dibela. Yé, nak joget buang koné zaman jani tuh nak terkenal. Ya. Wah, kéngkén tuh beli. Aduh, aduh, begigisin beli, beli. Tuh kéngkén lima macam kleng tuh beli. Coba kelas coba dua kelas. Ya, Jan. Kéngkén tuh. Kelas satu, dua, tiga. Au, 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 au. Ya. Nah, kelas beli. Yo, si Binu neket, eh. Beli. Oh. Kelas beli sing kéngkén. Yang, oh, kan. Lepas kontrolnya, ya. Ah, sekan. Nah, cobain, cobain. Ya, kita bersama-sama ya, ibu-ibu, bapak-bapak. Satu, dua, tiga. Orang tuh ya si Binu. Oh, berarti beli sekan. Coba lihat Bang Cepok. Hah? Coba lihat Bang Cepok. Lu bin ceruk itunya. Si kéngkén. Kéngkén. Dong beli. Dong. Dong. Mana? Ya. Eh, maju malu bedik, maju malu bedik. Nih, tuh, tuh, tuh. Tuh, yuk. Gelangnya nulung, Mak. Satu, dua, tiga. Tuh, tuh, nih, pertama. Oh, iya, sebelah. Ané kedua, kan? Yang kedua, slow ya, slow. Oh, slow. Aduh, jangan slow, perasaan, Mak. Ya, slow, Mak. Ayo. Mak, curhat apa sih? Bisa ser-ser gitu, beli. Tahu. Coba buka lagi sekali tuh. Hah? Lagi sekali aja. Aduh, wadih. Nah, coba tembak, tembak, ya, sama kita noleh aja tuh. Nah, nah, lawan dia mah kalau ya. Nah, satu. Gabung nih, gabung tuh. Nah. Eh, gabungan. Duet, duet, duet. Oh, boleh. Ya. Bah. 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 Ya, mulai. Play. Hei, hei. Hei. Aduh. Aduh. Orang gagal. Wadih nanti beli mana? Mak, luung pisan to, Mak. Ih. Wéh, apa rahané dadi sing kéto buang-buang nawa. Sing buang ada anak tuh. Engkén. Jauh. Eh. Bisa jadi tuh, Mak. Sekan tuh jalan kaya. Jangan apa sih? Jangan apa sih? Eh, do yo ajak berkompromi, Ben. Yo. Iku ni milu kéngkés kenal ya, bukan? Yé, kan? Yang siapa sih? Yé. Masih kita kan negak, negak, cuma nganggo suasana kan awak cenik tadi sih minum suasana. Yén yo cenik sih yang tua dah dia dah. Ya. Sing, sing. Umur mau aku dah. 17. Yang 17. Idanya Aduh, sing mau itu negak, ujang kanan umur kan ada kan namatin ini masih sing ada apa? Eh, beli. Oh. Eh? Mai malu beli. Ja. Beli tuh kok terus-terusan gitu berbohong kepada saya, beli. Terus-terusan beli nyakitin keneh yang agak nawa. Sing gitu lo, ibu ku ngabar. Nah, yang kita beli keputusan ya, ya kaja. Oh, nak aja. Ya. Hello, hello. Dia bagus no. Len molah no, min, len ganteng no. Eh, nggak cara beli no. Rapi nih. Ya kan? Kok dak sopo nih lu? Eh. Eh, kan masa nak dasar tau? Sih, yang problem, problem. Iya. Eh, masa nak dasar tau? Yang problem, problem. Eh, beli. Saja ibing, ibing joget buang tuh beli. Nyén. Yo. Aduh, sing. Eh, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau kayak gini nih generasinya, bagaimana Tabanan ini terus Bali, Bali ya nanti jelek sih. Ngomong apa? Tabanan terus Bali. Yé. Kan boya buang, kayak kena acara termasuk budaya gitu. Oh, generasi muda. Acara budaya. Apa itu ajak beli? A J E G. Apa, au? Anu, anu apa? Anu. Aduh, agama. Agama. Jena, jena, jena. Jena jengah. Jengah. Ena, ena, ena. Ena, eh, garang, patuh nekene ngalang. Ah, ngalang. Oh, habis itu. Gena, gena. Gena, geginan. Nah, geginan tu patuh cara raga yang ni, ni. Hah? Geginan raga ngigal, ngigal ya raga ni benar. Menghibur masyarakat Tabanan, begitu ya? Oh. Tepuk tangan dulu, jangan ditahan-tahan tepuk tangannya, Bu. Nah, ini jadi nih. Ini kan. Kan jelas timpal jadi bisa ngigal joget. Oh, jelas. Eh, tapi saya punya dulu lagu nih buat beli butuhnya. Oh, gitu. Ini nak ya. Nah, apa lah? Nah, ini nah. Ini tuh lirik nah. Iya, iya, iya. Satu yang sah. Maaf, maaf, iklan, ciptaan iklan. Beli, beli. Stop, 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 stop. Bero tuh, bero, bero. Adi itu saya cocok taruh. Sing bero. Nah, nah, nah. Coba dah. Beli, beli, lakar kija beli jani. Bali, Luh. Kéto, Luh. Seken tanya beli. Seken ta beli. Lo nggak sih, ini ngerti ya? Luwung lah. Secara artis internasional beli. Hah? Internasional? Heeh, ngalahin Agnes Monica tuh. Wah, itu kayak kan Agnes kan awake lo. Tak mula, mbok yang tuh, 11-12. Oke. Oh, saja. Ini orinang adi ngelah timpal. Doh, nah timpal pesuan, nah. Iya, mana tinggal? Oh, adi kan ngigel? Nah, masa saya di sini berdiri lama-lama saya tidak menari beli? Anak-anak ketoleh, saya nyongan. Adi apa timpal adi? Oke, musik nih. Malu cek mic ya, jadi ngigel nih. Waduh. Gue tahu. Dan ngigel joget doang. Tuh. Eh, goyangan joget itu ke samping kanan, ke samping kiri, ke samping kanan, sing mesti ke depan. Sing jalan begitu. Ya, nak mula gitu. Dalam kebudayaan itu kita harus memandang segi etika dan estetika, beli. Oh, gitu. Iya. Harus, harus, harus. Harus, mesti ngelah etika, kian kan ajak budaya, beli. Begitu. Tuh, sebab sebenarnya mah, busan yang ngigel dini tuh. Nah, tukang gambel lah, demen noleh-noleh goyangan yang makan toleh. Toleh, tepuk belisan gitu ya, mau gambel bang ya kan? Eh, lu goyangan apa? Cek dong lah gitu. Ah, iya, nak sing bener gong pesan tuh. Aduh, pacak bae. Eh, tukang gambel, sekenak kene onyo kas alis onyo pada gelem nih. Nah, kanya malu. Menjam jam man bir tuh di duri. Bir, bir tuh, ber. Oh, oke. Nah, kalian beli. Kalian ayo gambelin saya sekarang. Saya mau menari. Nih, nih, nih. Bengkok, bengkok. Oh, ya, oh, bisa. Mana main kok, ayo, ayo, beli. Penasaran nih, legit nih, ngigel nih. Jani pesu né, jani. Hah? Jani joget ada pesu. Ijo na gelunan, gelunan, gelunan. Nah, nah, ngalih, nah, ngalih. Tuh, Mega. Ah. Sing kéto ngeluné, nah, halus. Tuh, Putu, main ngigel, main, main Putu. Mémé, cek saja, nah. Eh, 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 matamu itu loh. Eh, toto marun. Yang bisa gitu. Eh, ngonyong itu, ngonyong. Eh, tadi sih gitu. Harun. Eh, bisa gitu? Wah, weh, beda. Nah, coba. Ya, ya, A2, A2, A2. Ya, selanjutnya. Ayo, Beli. Beli, ayo. Ayo, Beli. Weh, Ayo, A3, A3 selanjutnya. Mana? Ayo, ayo. Hai. Pesuan jurus lipi gadang, Beli, lipi gadang, lipi gadang. kasih, Putu Mega. Dah, dah, dah. Dah, dah, dah. Ya, ya, ya. Eh, tidak ada sesi tanya jawab. Ayo sekarang kamu ke belakang. Dulu, kali ya, beli nak. Ya, ya, ya. Wéh. Engkén. Suba tulisan, sampun cingak beli, nika joget anu beneh. Oh, gitu. Dia itu sopan beli, kamennya di bawah lutut, sing ja kena ngerehan, pa kamennya duur enten. Oh, kone lung tuh kan? Goyangannya kanan kiri, kanan kiri kan, sing misi sing ke depan belakang. Aja. Beli, beli. Beli top, beli nih. Kalau roen yang betul nah. Iya. Lo kajang beli joget. Kéto nyén to beli. Kita ini kan generasi muda ini beli ya. Oh. Apalagi di ulang tahun Tabanan yang ke-524. Kan 524 tuh. Seken, mara busan maco. Oh, nah, nah. Tuh, suba beli. Kita ini harus menjadi pelaku sejarah, bukan jadi penonton sejarah. Oke. Ngerti maksudnya? Nenek mula bodohan di otak. Ya, Ibu, mau difoto saya. Iya. Eh, jelasin baru beli. Kéné, kita sebagai pelaku sejarah tuh beli harus ngajegang budaya tuh nyén beli. Do nyén nganti raga tuh cuma menjadi penonton kan. Engkén ja ditu. Milunan kéto sing beneh pa. Yén saja kéto kan terus tontonan masyarakat Bali beli ya. Bagaimana nanti anak-anak muda, anak-anak kecil yang melihat pementasannya seperti itu beli? Usak ya psikologi ya beli. Mental usak. Mental ya usak. Milu kali ya mani nuutin raga kéto loh. Engkén. Ah, cara beli gini kan buang tuh. Nah. Makanya dari sekarang kita ubah prinsipnya beli. Kebudayaan itu harus memiliki etika dan estetika. Oh, Saya punya mi. Eh, ada Thomas. Eh, pasangan yang nyén. Ijo, ijo, ijo. Ya, kan beliau yang ngajak pasangan beliau. Bisa. Ya aja. Nah, nah, nah. Ali-ali bang sing sojane ali. Ali-ali bang sing sojane ali. Kesandingin inten irahi len gabut. Mas panike sampun endah kekantenan. Beli-beli titiang makin mengiring, menguningan jangiri sampun puput. Gang rena sinampura uningan titiang. Ali-ali bang sing sojane ali. Ali-ali bang sing sojane ali. Kesandingin rahinan japut. Mas manike sampun kantenan. Beli-beli titiang makin mengiring, menguningan jangiri sampun puput. Gang rena sinampura uningan titiang. Ali-ali bang sing sojane ali. Ali-ali bang sing sojane ali. Kesandingin ilen japut. Mas manike sampun endah kekantenan. Beli-beli titiang makin mengiring, menguningan jangiri sampun puput. Gang rena sinampura. Ali-ali bang sing sojane ali. Ali-ali bang sing sojane ali. Kesandingin rahinan japut. Mas manike sampun endah kekantenan. Beli-beli titiang makin mengiring, menguningan jangiri sampun puput. Gang rena sinampura titiang. Bang sing sojane ali-ali. Hadirin, demikian tadi pementasan dari SMA 1.